Аԥснынтәи авиртуалтә цәыргақәҵа иалахәу ажәытәтәи ақьырмытқәа абырзени арамеи бызшәақәа рыла аҩырақәа рнуп, иҟоуп ахыци ахәымпали рсахьа зну ақьырмытгьы. Аԥхьа игылоу абни ақьырмыт арамеи бызшәала бжьы нбанк анҵаны иҟоуп. Ихадоу уиоуп, иара убри аҟаза ишиҳәаз ала, уа ажәа акәӡам иану. Макьана еилкаатәуп иара ахаҭа шоу, аха абри алфавит аишьҭагылашьа ауп иану. Хәынбанк бзиаӡаны иҩуп, ҩба аҵыхәтәантәиқәа маҷк гхақәа амоума ҳәа абас инҵәаӷәа-ааҵәаӷәаны иҩуп. Аҩбатәи ақьырмыт сынтәатәи ашықәс азыҳәан иаҳаԥшааз уажәшьҭа ажәытә бырзен бызшәала иҩны, амала уи ани ақьырмыт уаанӡатәи излеиԥшым, уаанӡатәи иаӡаны ишаҟаз итатаны иалаҩызҭгьы, ус еиԥш нас ирӡит, нас ишьақәхеит, егьи ахаҭа заанаҵ изны иҟаҵан, икьакьаны, нас ицәыԥԥны инырҵеит анбанқәа. Даҽакы аҟны иануп ахыци ахәымпали рсахьа абас иҭыхны иҟаҵаны. Аԥснынтәи ацәыргақәҵа иалахәу аекспонатқәа ԥшаан ажәытәӡатәи ақалақь Гиуенас иахьаҵанакуа имҩаԥысуаз аԥсуа-аурыс археологиатә експедициақәа раан. Иҟоуп 2019 шықәсазы, иара убас ҳазҭоу ашықәсазы иԥшааз ақьырмытқәа. Ҳа ҳаԥхьа аус бзиақәа мҩаԥигахьан Сергеи Мирон-иԥа Шамба, уа ижхьан ауахәама хазына, ауахәама бзиа, ахәбатәи ашәышықәса анҵәамҭа, афбатәи алагамҭа азыҳәаны иҟаҵаз ауахәама ауп. Уи 60-тәи, 80-тәи ашықәсқәа азыҳәан акәын, уи аахыс маҷк анапы агын, аха иҳалшоз ала ирыцқьаны иҟаҵаны, иахьахәҭоу, ҳгәы иахьаанагаз ус мҩаԥаҳгап ҳәа ҳалаган, алҵшәақәа иеиуеит, ишыжәбо еиԥш, игылоу ауахәама дуӡӡа иаанхеит ашьапқәа, ашьапы иалакьысӡамкәан ибзианы еиқәханы иҟоуп, аха ауахәама иахагылаз аҩада зегьы-зегьы иқәгылоуп. Уи уажәтәи аамҭа азыҳәаны акәымкәаны, жәытәхап ианықәгылоу. Нас абни акәша-мыкәша ҳажуа ҳаналага, ани ауахәама аныржуазтәигьы, абни уаанӡатәи икарыжьқәаз аилыхра аҟынгьы акы-ҩба ҳамԥыхьашәазаргьы, ҵаҟа уажәшьҭа излакьысым аҭыԥ аусқәаҿы ҳнеит, еиуеиԥшым раскопқәа ҳәа изышьҭоу ажрақәа хыџьара иҟаҳҵеит. Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу археологиа аинститут имҩаԥнаго онлайн цәыргақәҵа иалахәуп Аԥсны, Велики Новгород, Тула, Астрахантәи аобласт уҳәа рҿы иԥшааз археологиатә ԥшаамҭақәа. Сынтәа ауп нас уи онлайн цәыргақәҵа ҳәа иҟоу ҳаналахәха, избан уиоуп, иара убри ачымазара иахҟьаны, уажәы аамҭалатәи аекспозициақәа зны Москва иҟаҳҵон, зны Аҟәа иҟаҳҵон, ҳа ҳазлахәу ауп изысҳәауа, аха ус еиԥш аҭагылазаашьа ишыжәдыруа еиԥш сынтәа иҟам азыҳәаны, Москва еиҿкаан археологиатә институт ҳәа изышьҭоу, ихадоу Урыстәылатәи аинститут аҿы, нас аус иуеит, ус ҳацызуа, ус сыцызуа аекспедициа аҟны Александр Скаков, уи нас усҟаны данаҟаз, аус анаҳауаз иаарыцҳаит, абас еиԥш ҭагалан ҳгәы иҭоуп онлайн цәыргақәҵа, тема хадас иаҟаз, иаҳҳәап, аҩырақәа ахьыԥшаауа акәын. Аркади Џьапуа иаҳирбеит археологиатә експедициа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы иара анхыркәшаз ашьҭахь иԥшааз ақьырмыт. Уи макьана ишахәҭоу еиԥш аус адулаӡам. Сымҩасны Очамчыраҟа зны санцоз, ани сгәы зымбылуа, есышықәса уа уҭатәоуп, мызки бжаки ҩымз дуӡӡа аус ахьууа. Иҟоу збап аҭагылазаашьа сҳәан саннеи, уаанӡа ирыцқьаны иҟаз аҿы, абанс иааз ақьырмытқәа хԥа иааганы иҭажьын, ҳара ус еиԥш инҳажьӡом, ҳа иҳамоу зегьы иҭыганы, ирыцқьаны иҟаҵаны, асахьа ҭыхны, егьи ҭыхны иҟаҳҵауеит, шьоукы иааганы иҭарыжьит. Нас сҩахан саннахәаԥш-ахәаԥшы, егьырҭ уаҳа егьырынӡамкәан иаан, уа уажәыгь иҭоуп, абни акы аҟноуп ишыжәбаз еиԥш, Римтәи анбаны фба анҵаны иҟоуп. Уи иҵәаӷәаны иҟаӡам, абни ианаӡаз ианҵаны иҟаҵоу акоуп. Аркади Џьапуа иазгәеиҭеит уажәы ацәыргақәҵахь инагаз аекспонатқәа аамҭак анаҩс Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ахь ишаагахо. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.